Allah'ım, topraklarımıza, ormanlarımıza, evlerimize musallat olan bu ateşi senin izninle söndür. Ağaçlarımızı, hayvanlarımızı, insanlarımızı, evlerimizi ve yurdumuzu koru. Ateşi rahmetine çevir, alevleri suya çevir, zararı afiyete çevir ya Rabbi. Yangınla mücadele eden tüm görevlilere güç ver, kolaylık ver. Ülkemizi yangın felaketinden, kuraklıktan ve her türlü afetten muhafaza eyle. Ey kudreti sonsuz Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle. Yanan her dal için, can veren her hayvan için, gözyaşı döken her kalp için sen merhamet et. Amin.